Acḥal i yecbeḥ i tmuɣli, taqbaylit-iw ma yi-teɛreq, mi tt-muqleɣ ad tt-id-mmektiɣ. Taqbaylit-iw ma yi-teɛreq, mi tt-muqleɣ ad tt-id-mmektiɣ. Werdi, twalaḍ, twalaḍ tayaniwt aki? Taqendurt n At Yanni, lfeṭṭa n At Yanni, d tmeḥremt taberkant n At Yanni. Tettquddur akka d sser n ṣṣeḥ n Sut Yanni. Heggaɣ-am-d ula kemmi snat tmeḥremin, la fête bijou-agi d-ileḥḥun, ɣur-m ad tmenṭareḍ di taddart bla timeḥremt-im taberkant. Tayaniwt, i tcebḥeḍ, i tcebḥeḍ s tmeḥremt-im taberkant. Ma ad tt-id-telseḍ sufella n leǧin, ma ad tt-id-telseḍ sufella ukustim, ma ad tt-id-telseḍ sufella tqendurt n Leqbayel, ulac i kem-icban a tayaniwt. Taqcict n At Yanni teččur d leɛqel, teččur d ṛṛzana, teččur d ttrebga. Kemmini d tayaniwt. Faut être fier des traditions-inem n At Yanni. Di lxaṭer n tyanniwin akk i d-xedmeɣ la vidéo-yagi, mačči ḥaca kemmini. Ruḥ a yelli, ruḥ.